Dah. Kai lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam manis air tebu, salam rindu air mata. Pada hari ini kita sudah bertemu kasih dan rindu penuh asmara. Nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe dalam rangka kamoe pesta nyang megah bak Gedung Yusriyah di Aceh Mulia. Meunyoe neupeugot acara umi ngon ayah bak Gedung Yusriyah murah lagoe na. Óh lheueh murah cukup that mewah, óh lheueh ureuëng lom jeuet cok bu tamah. Nyoe ka habéh, alat-alat bah mandum ka geuseudia. Nyoe kheueh nyang peureulée kamoe peugah, jinoe geusurah pakriban grup Gelanggang Donya. Memang cukup that lagak rakan meutuwah, cukup that indah Gelanggang Donya. Betul. Meunyoe keu Bapak, yah leuet neutelepon bagah ataupun keunoe wahé Ucidah Adun Sibreh nama. Keunoe neujak bak Gedung Yusriyah cukup that indah takalon bunga. Ya. Meunyoe troh keunoe seakan-akan bak gedung mewah, cuma biaya that murah hana meuhai wahé kakanda. Iya, terima kasih kepada pemirsa di mana pun Anda berada. Kami tetap ada di media kami sendiri, di mana pun kami berada. Hari ini di Gedung Yusriyah, beberapa hari ke depan kami ada juga di daerah Barat Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.